Jukie kuonia andu no utore wihingicite nginya muthuri waku ugakoraga muthuri gwake akiuma thomi ugwo tigaga magana meri na he mundu wi handu ugutigirwo tu tu ugwo itio na riwa ugwo kana karingwa hau biri karingwa biri na hindu mutumia mwene mburi mwene indo ne bau Mary ona nginya tigirwa kirira isi ne bisa hatigera ngira azina ajeni gai kuria thina yo kinyari okuria thina nginya ukagia mutwe nginya ukamenya tondu we hari athie ona rito ritirarika akweta ogitegetwo tash akoi mundu ta Simon Beni ikongiro ona W Beno leka wucio kana Benito kana Benito Benito rekengwire agacoka mondo hau Benito agacoka mondo agathondeka mundu ucio na kindu na kwake mucii kiria tigire na andu mararira atigire gukirirwo tondu itina igana atigire gukirirwo no he koleta go Benito akaigwa ni akinya no ana Simon ucio witaga mau hakiriritwo angitwo coke 18 I'm telling you. Fundi the gedo kaposemi na kamera. Adhuria ndio utindo kita muthuri ritwa inene ati githunguri. Ndumutege bush. Wona tu. Ati githikorio. Ati githuthu. No. Ati kamejo. Ndio koja. Kamesh. Paka jina mafuta. Ndio ni kamesh. Ati igwege mutumia sitting mwereta muthuri we bedroom itha wake mengi riu ngu ni gwika atia riu tikafa kiuga wa kemesh demo 36 ndio rito lina demo 36 akemesh nita encyclopedia ndio tole ya wendo. It's not romantic at all. It's not worship. It's not worship. It's not captivating. Letira gucia mundu. Na maya nimo matumaga uigwete areirwo na hikia githira arume kwanja no menye Ngai ni mundurume arume manina ko guthathayo na guthathayo atonya handu tuigirirwo guoko acoke ananio jimu jimu na thathayo aui kamesh onera goti no gukuraura dia babe sweet naona kavits ni kavits no kanio kole hiyo naweza kunisave na imvua babe hiyo itaniokolea ukinisave tu na kavits hiyo si kitu kwako babe simebarikiwa ona huyu babe ona huyu cheza kawe ukona boy asoka muhuko kade kazaki ukona madam kaviti rozio nani kuoshipo tu no te die mwere odia na vieti goko kijetaga switi hati nani ejuka maguru no menye undo kire kurehaga no kire kingire ho ne nduthi ati undo otiga munene Santa kanga utuki niita mimi tunakamtuna moti kamtuna moti sasa ulizi mambo mengi kwako una uwezo unajua babe si Mungu amekupa hata unanipenda okay unajua vile mimi ukupeleka na rieng na rieng koja kwero rieng niko jarieng leo kwa rieng mundu mekwaje tu rieng nipeleke na mutaratara si unajua hata mimi ninja kupeanga form mimi ukutolea form manzi na kutoleanga form sindo kila time kila day leke gwire my god ucio mundu ni muthiru rucio Uwekea neko huthira ngiri magana matano matandatu kugura ngari na mikora hari rogeria kumutunya ngiri ni mahura na nginya inuke muthece aguthukira uguo gutunya ngiri ni mahura na meitu iyo nginya inuke muthece na kahiuka na mukure igego ngiri ndirathie no atunywo ni muito ungi muhoreru woka na worship waku mau matandatu wagi akea kamuru buroti maguta ndanoka na mucinga kana kahiu worship, that's the power of worship. Haria mundu mi okagutukira oguo eto dadzi
Rito litare kafiu na maitho mare ngwonuthu andu cio nimo taru na ithu tura worship ri for sure taru atumie tacio mahuthagira wara wao tocio ukionaga agithaitha mundu rumecio nginya ritho ni mundu ritho ine ne biu gutanduthi ithe ntanduthi uguo no hende ya wendo ine no uguo na kanwa gagacuha Karido sweetheart karido gakanyiha nuthu maregetwo thikũ ona kanyo gakeiga no gakanyiha gakanyiha na riu arondera butu-ini thiini uguo thiini ta CCTV nginya ga force dimple na ka force nginya gagia dimple no worship uma hau wewe mufende ko thito ukakanitha ukora akorino make worship. Oh my God. Dura no nginya cenjio ni worshiping. I know. Wona moete moko uguo ripasha na na makara na uko makauga to gwita ngai makaria na thiomi na roho na Jesu mukuri witu ameni. You know ukore rugu itu ukabia kulikira nao ndukari witu kore ma Pentecost makiuga na kuabudu mana niwe maithona na mahikanire bio thio wathuka. That's worship. My God. Kuno gothatha yari. Again, my thori ne kunyururuka. They don't care about their makeup. Yes, they don't care. They are this power. The power of worship. Na kekirie kuma na koharo worship. My God. No ginya giuma na kedu. Akari na yo kaiwa. Yes. I'm telling you, mwakoi watu 2022, this is the secret to win. Turang ma COVID ini, turang ma economy gu. Kile kikutetendia kukinyero tofore. Worship. It is powerful. Kigogona. It is powerful. Yeah. Na kigogona. Ka worship gayaku kigogona ine giake. Muthejeri ine wake. Na igogona. Uconnect maundu macio mothe. No umira. Umiomoka. Na ndakwira worship ndiri uthaka. Mundu kinya kwiraga kwineana. Na nginya ni ndekire uguo ndaineiru ni atumia na Lude okuga watha. Eni ndakumio ndarugamite bunge Kasarani. I remember. Riu ri ndokiraga rucini kafunja 50. Kasifunja to 50 to ingi. Gacoka ngira company manager wako muthe dia hena bia. Andu mathure kana maikare ndikugura giti. Spare pesa. Takidogo pesa cio ni cia maguta na kure andu a company hwaini. Tukacigayania 5,000 ingigekira ingeu ngikanena na ngugadira hena. Ngauma handu hetagwo mwiki ngaringirira. Ngithi gukinya njiro ri. Gakora atumia mena tisha shisha kwa na mashuka. Gaigwa mauga hutia sisi. Vitima ya kane tuone otheri. Tena JJ tena esikoti. Gaigwa hari ndai ni rokwaja. Daima jini hatiri fukuri ya rwembori ni andikwo gagwetwo. Shothi gwetaga Jesu na Ngai. Na riu ndiho. No hamutingo nyara kugwetire. Wa mutingo mwega na riu kunde kugwetwo riu kiwa hatiri fukugetwo amundu anagweta ni jimu ayune na mundu gwetwo Queen Jane na Njagi taru wa mutingwe reke ngwire makauga ati muthenya munene twetagirira kuona JJ agitonya bunge ngauma ngari ngama join ni tugikugo ngikara ngigwa ni ngociro ni ngumiro amuhuko nganyita ikumi muka tugikinya njiro haria ucoka ndire kindu riu company manager chirege tiriri wahera ciothe handu hamwe ngirutia wira na turithiru ai umenyera gwika ngatuma na ingi ndugitira mundu onau ona ndigweka na ndikuma ngari na hore ruto ngari ni gukumio ginya magamera gera bodyguard yakwa bana kejoinya ni ngochiro ndi mundu akoca